Pamirsa nampenin ageng nyane pemurugan lalu lintas, saha laporan saking krama indik suara bising knalpot brong, Polres Gianyar ngelaksanayang operasi Zebra Agung, warsa kalih tali patlikur. Ring pemargian operasi sanengawit kemargiang tanggal 14, kantos 17 Oktober punika, polisi boleh nyita knalpot sanenenten anut spesifikasi standar utawi knalpot brong, saha kaicen penilangan ring penyatusan pemuruk Inuja. Kapolres Gianyar AKBP Umar didampingi Kasat Lantas Polres Gianyar AKP Adian Rizky Ramadan dan Kasihmas Polres Gianyar Ibtu Inyoman Tantre galai lintang mausang operasi Zebra Agung warsekali tali patlikur nemangkin wantah mata tujon antong motuang kedisiplinan mengemudi inggian krama lokal wiadin majeng warga negara asing utawi wisatawan. Ring pemargin nyani polisi presiden nyita dase knalpot sane nenten anut spesifikasi standar utawi knalpot brong. Polres Gianyar nenten wantah nyita knalpot brong nanging taler kali unit kendaraan sepeda motor sane nenten kejangkepin surat-surat kendaraan. Operasi Zebra Agung warsane mangkin Polres Gianyar ngijenin penilangan majeng satak seket siki pamuruk miwah peneguran majeng satak pitung dase pamuruk. Majeng pamuruk sane jagi ngambil knalpot brong nyane kepatutan kesarangin oleh Kepala Desa Suang-Suang. Tur nenten dados kewakilin. Tetujuan nyane wantah ngicenin efek jerah majeng pamuruk. Kasat Lantas Polres Gianyar AKP Adrian Rizky Ramadan ngawawahin para pemuruk akehan saking krama sane mayusan 16 kantos 19 warsa. Punika mawinan pai ketandane nyarengang para guru mewah yayah rene mangdane sida anut adung tur masekian ngicenin pangruhan indik mabuat nyane tertib berlalu lintas. Wirnanya Bali Pos Nguningayang.